Ҫулталӑкри чи лайӑх ача сачӗ Раҫҫей конкурсне пӗтӗмлетнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен хушшинче Шупашкарти вӗрентӳ учрежденийӗсем те пур. Шупашкар хулинчи ача сачӗсем ҫак конкурсра кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал шкулчченхи ача-пӑча учрежденийӗсене тӗплӗн тишкернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 11, 16, 125, 130, 185 тата 209-мӗш ача сачӗсем ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫулталӑкри чи лайӑх ача сачӗ курав-конкурс чи лайӑх ача сачӗсем ача-пӑчасене аталантарма мӗнле ҫӗнӗ меслетсемпе тата технологисемпе усӑ курнине пӗлме май парать.